Vise-Primeiru-Ministru hamutuk ho Enviadu Espesiál ONU, Retno Marsudi, no Diretór Jerál FAO, sai nu'udar oradór espesiál iha Fórum Internasionál kona-ba Rai no Bee iha Tailándia. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hamutuk ho Diretór Jerál FAO Qu Dongyu, no Enviadu Espesiál Sekretáriu Jerál ONU ba Bee, Retno Lestari Priansari Marsudi, sai nu'udar keynote speaker ka oradór espesiál iha ámbitu Fórum Internasionál kona-ba Rai no Bee ba tinan 2024 iha Tailándia, Tersa ne'e. Iha oportunidade ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay ko'alia kona-ba Timor-Leste nia kompromisu hodi hatán ba problema degradasaun rai no bee, hodi fó énfaze espesífika hanesan país joven ne'ebé nia agrikultura depende maka'as ba iha rekursu esensiál hanesan rai no bee. Timor-Leste, agrarian economy. Timor-Leste nia kompromisu hodi hatán ba problema degradasaun rai no bee, fó énfaze espesífika hanesan país joven ne'ebé nia agrikultura depende maka'as ba iha rekursu esensiál rai no bee. Nia hato'o mós kona-ba estratéjia nasionál hanesan prátika agrikultura sustentável, hadi'a kondisaun no produtividade rai. Jestaun bee lidera husi komunidade, asegura asesu ekitativu ba bee. Infraestrutura reziliente ba klima atu proteje kontra xoku ambientál. Inisiativa ekonomia verde promove kresimentu sustentável iha tempu hanesan halo mós konservasaun ba rekursu naturál sira. Exelénsia rekoñese mós inovasaun hanesan meiu transformativu, Governu Timor-Leste nia vizaun hodi implementa teknolojia agrikultura avansada no investimentu ba kapitál umanu. Reafirma apoiu Timor-Leste ba ajenda ba asaun konjunta ne'ebé delibera iha fórum husi membru governu sira liuhusi deklarasaun ministeriál. Ikusliu nia subliña importánsia husi solidariedade, inovasaun no kolaborasaun hodi revés degradasaun rai no responde ba eskasez falta ba bee. That define this forum. Partisipa mós iha fórum ne'e Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta Marcos da Cruz, no Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentares Aderito Hugo da Costa, inklui membru governu sira husi nasaun Nepal, Pakistaun, Iraque, no inklui nasaun sira iha ASEAN, Ázia Pasífiku, Áfrika no Médiu Oriente, no totál nasaun sira ne'ebé mak partisipa iha fórum refere hamutuk 72. Fórum ne'e hala'o durante loron tolu, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Dezembru ne'e, no organiza husi Governu Tailándia hamutuk ho Food and Agriculture Organization ka FAO. João Carlos, GMN.